Saluton, parolas Tomaso, kaj hodiaŭ ni volas paroli pri mia skatolo, tie ĉi, kaj mi havas kelkajn anoncojn. Do, la demando estos, kio estas en tiu skatolo? Mi prenis tion el mia subtegmento hodiaŭ. Eble mi ne scias, ĉu eblas legi ĝin, sed ni diskutos tion poste. Mi havas kelkajn anoncojn kaj ĉio estos en la priskribo sube. La unua afero, kiun mi jam anoncis per Facebook, estas, ke mi komencis novan blogon, aŭ fakte ĝi estas malnova blogo, kaj mi estas la nova blogisto. Ĝi estas la Esperanta blogo ĉe Transparent Language. Tion skribis Chuck Smith dum kelkaj jaroj, kaj nun estas mia vico, kaj la temo estos la lingvo Esperanto. Do, kiel oni lernu ĝin, kion oni devas scii por bone lerni ĝin, kaj tiel plu. Do, la ligilo estos sube en la komentejo. Ili ankaŭ havas Vorton de la Tago, tio estas alia projekto, kiun mi faros. Mi novigos la vortojn, aŭ renovigos kaj kontrolos la vortojn en la Vorto de la Tago. Tio estas senpaga servo tie, do jam eblas vidi la vortojn, sed mi ankoraŭ ne kontrolis tion. Mi faros tion en la venontaj semajnoj. Kaj ili ankaŭ havas kurson, kaj mi fakte jam filmis mian recenzon pri tiu kurso. Kaj do atendu informojn pri tio. Bone, do, lasta afero, pri kio mi volas memorigi vin, estas, ke vi faru komentojn malsupre en la komentejo. Ĉar mi menciu, ke Eric Tombs menciis, ke li volus havi pli da informoj pri etimologio en Esperanto kaj kiel tio povus helpi al ni lerni, kaj tio estos la temo por mia venonta blogo en Transparent Language. Do atentu, serĉu tion la duan lundon de la venonta monato. Mi provos fari ĉiam la saman lundon en ĉiu monato. Alia afero por komenti estas, ke morgaŭ, tio estas la tagon post kiam mi alŝutos tiun filmon, mi iros verŝajne kun mia edzino al Sirakuso, same kiel ni faris antaŭe, kaj ni kunportos la kameraon. Se vi havas ideon por filmi filmeton, eble demandon por la sirakusa grupo, aŭ ion, kion vi volas, ke mi diru al mia edzino, faru sugeston en la komentejo, kaj ni provos komplezi vin, se eblos. Do bone, en la skatolo. En tiu ĉi skatolo estas miaj kartoj. Do, en la malnovaj tagoj, antaŭ ol ni havis interreton, fakte mi havis interreton, kiam mi komencis lerni Esperanton. Ni lernis per kartoj, kaj mi ankoraŭ havas la kartojn, per kiu mi lernis en la komenco. Ili estis profunde en mia subtegmento, sed mi serĉis ilin por lernanto, kiu bezonas lerni vortojn, kaj estas amuze por mi, eble por vi, mi esperas, ke ankaŭ por vi, rigardi en la skatolojn por vidi, kiujn vortojn mi devis lerni ankaŭ antaŭ tiom da jaroj. Do jen head. Mi ne scias, kiel diri tion en Esperanto, kapo. Kiel? Oh, jes, pluvo. Mi ne sciis tiun vorton. Mi iam devis lerni la vorton pluvo. Do tio estas amuza. Meti. Kion signifas meti? Kiu scias? Kaj tio estis amuza, kiam mi trovis tion. Mi ankoraŭ ne rigardis, sed estas stako da kartoj tie ĉi, kaj estas folio da papero, Kaj mi skribis Dana's Learn Later Words. Do tiuj verŝajne estas vortoj, kiun mia edzino volus lerni, aŭ eble mi volis, ke ŝi lernu, mi ne scias. Kaj mi scias. Verŝajne temas. Do mi skribis du vortojn sur tiu karto, mi ne scias. Do ekzemple, do kiam mi unue lernis, estis lundo, mi devis lerni tiun vorton. Kaj poste mi skribis alian vorton, pleto. Do verŝajne pleto, dubli, langeto, langeto, kio estas tio? Verŝajne tab, ĉu ne? Tab. Kuliso, postkulisa. Tiuj estas vortoj, kiujn mia edzino devis lerni iam. Kaj mi ne scias, mi dubas, ĉu ŝi efektive lernis ilin, aŭ lernis ilin per tiuj kartoj, do ni demandu al ŝi. Regno. Logilizi, interesa. Najlo. Proteino. Tonalo, do bone. Multaj interesaj vortoj en tiu skatolo. Mi ne scias, kio estas tio. Verŝajne pli da vortoj. Mi uzis diversajn kolorojn, do. Tent. Drive. Esperanto-pelolo. Treiben. Do bone, tiuj estas germanaj vortoj. Do mi uzis malsamajn kolorojn por aliaj vortoj. Mi trovis miajn francajn vortojn. Do bone. Do, mi ne scias, ĉu tio estas aparte interesa, sed tio amuzis min, ke mi havas tiun skatolon de vortoj. Ah, jes, mi danku al Outcry Tees por tiu bela ĉemizo. America is better than hate. Do, mi metos la ligilon al Outcry Tees en mia komentejo, pardono, en la priskribo de la filmeto. Ĝi estas tre bona kompanio, se vi ne estas apoganto de Donald Trump. Do estas multaj, do la slogano estas ĉemizoj kun celo, aŭ mi ne scias precize, sed por la medio aŭ tuttera varmiĝo aŭ paco. Tio estas kelkaj interesaj ĉemizoj tie. Ne forgesu fari komenton, se vi havos sugestojn por venontaj filmetoj, sugestojn por mia blogo, ekzemple kion vi volus legi por pli bone lerni Esperanton, kaj pri sugestoj pri nia ekskurso morgaŭ al Sirakuso, kion ni filmu kiam ni estos tie. Kaj bone, tio estos ĉio por hodiaŭ. Mi volas danki al Timoteo kaj la aliaj patronoj, kiuj subtenas tiun kanalon. Tio vere helpas. Do, tio estas ĉio por hodiaŭ. Do, ĝis la venonta fojo. Ĝis.